Үтө күннән күндү сахабыт сирин жана сергеде. Биһиги асчыттар бейрибитин сагалыйбыт. Бүгүнгү бейрибит ыылжыта. Ус алдандагы техникумга повар-кондитер группага профессиональный өрөктөгөн мастера күн күбей ие Алена Стрекаловская. Үтө күннән Алена. Үтө күннән. Жере, биһи бүгүн тугастан көрдөрөбүтү. Бүгүн биһиги шарлотка сыкпыт, яблокоттан. Курсаттан куриный рулет с курагой он рухпут. Та картофельный гратен гарнирга. Хэп, он на бигиге соус он рухпут апельсиновый. Хэп, он на утах он рухпут. Фрукталах чай. Нахачугей. Нахальбёх рецепторы бигун үллестері тұрары біккен, тоқтан сағылы бұты ан маңнай. Та ан маңнай бигиге духовкаға син өр бухар глюдевиттен сағылы бұт шарлоткаттан. Шарлоткаттан. Шарлотканы бухарар бутыгар бигеха яблока, сымыт, сахар, бурдук, она корица надо. Он то тут тулар форма надо, форма бутын бигеге бастан фольганан алратын бирюебит. Куманны кольцо, олейн алратын бигеге. Диаметрдан тутулуга хаста? Ага, бу диаметр бут бигене билиген сүзбе диаметр. Маны фольга бутын бухабыт. Оно сулан кебе. Ага, оно манны калырайты сулан кебе. Бу фольга жажынан калачы дей манны? Ага, манны серенен кайыбыт. Ага. Фольга вот кайды хокта. Анну ке. Ага. Тестебит таханан бар батан кына. Тестебит таханан бары хокта. Оно оттон духовка бутын колбу бут. Сүйе сағы 10 градуска колбан кебе бе билеген. Эй, сәп билеген. Бу. Белемни турар кәмметігер. Бу сылыя турарын кына да. Ага. Сәп колбанна. Дәрәмен түгі ғына бұны яблока кірбіғықпын сөйір. Аға, білеген, бігеген мен тестен ғыры тұрым. Мен яблока кірбіғын. Яблоканы кірбан, мен бұла тестен ғырым. Яблоканы үйін сірсебинатын растый бұд. Оның қаған ұлбаққа бұд әрі чап-чарас кына бұға бұд. Екі яблоканы ұлбаққа чап-чарас кына. Оны Сәп, оны желательно мәнді күгіл яблоко жүгей. Сәп, онтан екі яблоканы кубиками. Кыра кубиктарынан кірбаңыз, оны егер тесте егер оқпы сәп. Так, мен болғана, білеген, бұ сымып, 5 сымыты лабыт. 5 сымып бұтын жылтоқтан, оны белоқтан арары бұн. Аңардыз, түгін әрі тұтта бұтта? Оқ, екенерін тұтта бұл кызан бұран. Бастан мен белогын қайыбын сүбевай деймін, онта жолтоғын әбәбін. Оқын тірегіне ебітте. Күн болуана де. Барытын тәңге күтін кәбі әтсібін. Аха. Сәе белогын күтті бітті. Қас сымыты тұтта бұты етші оны? Аха, бес сымыты тұтта бұл манна бұры сөпкі. Аха. Бестін әлбөк ағаяқ болу ұлық строға денді? Соқ, оттан формағаттан тұтылықта. Алуына білеген бән түгі үләлі қамны жағаны. Мен бұ техникумға мастерді бұл, мастерінің үләлі бен, повар-кондитер группаға. Мәнна бола бігеге екі группала ақпыт, повар-кондитер. Первый курстар бағылар, оның екіз курстар. Екі группа 9 класс кәнеттен кәлбіт олар. Алуыру жа, үйірден тәкәлін. Түйет сылы бұға. Өрінәлдер бігеға поварға. Повар едетін ұлалығы да? 9 кәнеттен келбіт оғылы. Оныты бұл өрәқтерін тұқары, манна полфабрикаттан сағалан, мүшіной өпішкаға тие барытын ұғыры өрінәлдер. Десертка, тапит кейін барытын. Горячай, холодный закускалар ең барыта сәп. Бұны керелдерге рейнатын тұқ, ердебілдәқтәрі түр әкзамен еген тұттыран ағалдар дұғы, қайдық тұқ. Бігеға болдағана құлыр орты өреққа аттестатынан әрі ғылабыд бігеге. Жер дүгі өреққа неге тұттыралар де, бігеға болы аттестат. Аттестат бағылына көріп бігеге. Олығын ұттан жүй бағылақтар енеге керендер. Ұттан Бігі болағаны бұл повар группалар бұд, арас конкурстарға күтталдар. Олы бірде ұсыр ден бар де, молодые профессионалы сылайы болар. Оны бігі терегенарны этапқа күттабыд сылайы. Кондитерское дело, хлебопечение, онына поварское дело ден компетенцияларға күттабыд. Олық, де оғылар күрәттін олық, осқоны бітерәт. 9 класс кәнеттен кәлендер де? Аға, 9 класс кәнеттен кәлендер, кәлер сразу қолғыр
верах программа на кинляр холвор кандидерская дело на кинляр холвор тёрдюсин курс кабарат бахтара дели без он кинляр холвор белемненен дерегар уже первый курс там уже белемненен уже азы белен барзин белендер дели бу төхөсүн деген сканда буны маннык ашыгын деген сту финник холвор дүгөр яблоко буны дүгөр ура бутте тесте дүгөр онда биле ырак калың байды бу стака яхына баттан дүхөн калат энге бутта сөп сөп Бігі білок бұдығар білген сахар құта бұд. Сахар бардың сразу құппап бұд, маны қары-қаралан құдан ек бітсеп. Бастан бігі білок бұдың үзбивайды ұра бұд. Ол үллен, олақ дәкіректің бігі кафтен алады білі венчіккін тұрардаққаны Он алог куске форматин тутор дире. Караттан сагламут бие ватнера не имеет тутор. Сразу пол караттан саглата хаме пузырек тара караволалар. Тух мелко пористый бон. Алог хамул батсе. Ну белок пут уже паята. Не бу манды булохта. Ага. Алог форматин начин. Буду до крепких пиков тем манды. Сеп. Манна была биги билиген бу желток путун куталик питти. Маны билинче кутабысы. Эми харазу барты куппапыт. Кара-кара. Кутабыт эриттере. Аны шөйт барты мөхәлекен дене жара ара. Тере. Бирди-бирди ден кутокпыны бехепте. Билок пут, он желток пут сахар пут. Билим бала ана бурдук путун кутабыт. 100 грамм эми. Сахар пут курдук та? Ага, сахар бурдук. Бу маны мен тоока миксерге эриктер беби бурдугу. Бу түйөн калы, ол ийин лопатканан бу маны. Телефону бай лопатканан аргайдык, нежно. Дене олур көрүтөм калы. Мен туту. Это нага чүгей кондитер верактах алонаттан. Лайфхак бугата ыла турабыт тиякка. Эп, маны булагана нага өр бу куюак тахын се бисквитне тестени. Түйөн калагына кине бир үлдүбөк. Үлдүбөк. Кузырков кини банды күлдән тасы. Аны бәйтен әлбәгә бәйтә булды. Ята эриттерә барып тора, тасы бат итәс бат. Ол ен хас бит дибүдә оңдырга технология бар булар. Бәйтә тасы бат технология лак булды. Мен әртәгәр җанырты күлләр әртәр була үлбәт. Ага. Ул ен ол билек тәк хаҗоҗа. Билек кана бар. Инде билек билек. Аргы я. Есте тесте барды атын атын технология. Аннык булды. Берески болдун, торт болдун, бисквит болдун да. Ага. Барда бурдуга барда бүтөтүлү. Только на хайр бу куйба, бу желательно түбөнүп жептүн надо. Бу атан сымытым тымны болуктаг, энен тө оролонюру эбедер хокту. Ох, мана оролонюру. Нябат. Сүрүнө гене тө араран. Дебиттер дебит, оны кара-кара кутан. Де? Анто холобур биле комнатны температурага өрбай тур бу сымыт. Желтогун, он белогун арарарга Жылтуға жанан қалын сөп, түргенлік әлжанар. Оны то холодильниктен ұлаққына үшугай маңдық, крепкай болар. Дерай мен мәнтебін, ала бұғар бұнымнары күндім деққа. Бұ үлдіде кергел бі тетеде, оны сө, күрігіне мекір бұқтақтың. Күрігіне мекір бұқтақтың. Тесте бі жер құрықтақтың. Тесте бі бұ маңдық болды. Мәні чөй байдық күрдіруққа, бұ біз сымыттан олық де үллен болдан наға чүгей тесте болан тағысты. Хе, бием бала манна формалды көтөрөт. Спорочтун бабыт. Чеп. Бу кыз ток хырбыбыны бир хепту, икки хепту. Теки. Раз кына. Алуанаттан үйрәк кадәр чыгына повар кондитер ген группа бар, усатын группалар ген баллар ду. Бие техникум мутугар, билеген агас группа юренер хэп. Автомеханиктар баллар, мастер столярно-плотничных работ тен группа бар, мастер отделочных декоративных работ тен бар, защита в чрезвычайных ситуациях тен группа бар. Икки группа он сварщиктар баллар. Лох нага тухалаха битти. Тоқсус кәніттен кәлендер өрінеп тұрын сөпте. Тоқсус 11-ес класс кәніттен арасы. Оны бұл атом, әме әпетім күрдік, маңны бияқа экзамен ең тұттар баттар. Аттестаттарын балынан бияқа өрінеп. 11-ес кәніттен әме де. Аға, 11-ес кәніттен әме. Хеп-хеп. Чөй бай өпте. Бұл еларын бағар
Нам филиалом бы на территории, стан сотуга. Понтон же уларьян телериан. Он и китин че он и кихлака. Двух техникум был бы. Да я вот. Супади. Бьетом база вот ин слайд он идде был говорить петен. Ремонт барар. Был была она гран обук техникум. Он блин и ки мастерской ремонт нанан, а оборудование лолан. Барда международный девелгер Петер Булухтах. Эп сварщик тарга, она дефектоскопистен хага идага. Болата дефектоскопистен. Хага иттим дега. Сварщиктар, холор сваркалылар ди. Эти шовтарын ең көрер, тоқтур. Шовтарын көрер, оны билету оценка берер специально себе. Специально, ондық тенеме бәрі бітті? Ол ондық специально себе еме бері тектах бітті. Ол кәнеттен жеттен оғылар көт үлі бұлаларыға реген қайдағай әйекендігеттен әйеқа өрінен тақсан бараннар. Отты бейі кәнебілеттен үлі қолығыр повардарға ұлан әттәқпіне. Отын үлі месте постоянно бар болады. Қолығыр повар нады болады, кондитерді нады. Хәп, оны отты бағалақ оғылар үлі бұлалар. Оны отын чағын әйді үлі лектерін сөп болады. Тухна нет така бри, кюхи соверенер, общежитие бар, общежитие бар, багалахтар бар, тун лорда хатуй бут. Се бахам то сотту оларе миуренелдер, сотту га бар булла, ади техникум бут. Че мане тугар куто хутсе? Тугар он нур тугар, яблокалах. Яблокану кут тахами таксар бенимуру хатуя. Тон, кас минуте бухари, духовка аки. Духовка блин, сию сагон градуска. Вот тут меню где? Эй, час ангарага. Ага. Где? Каратак сахар куда? Были карамелизируют, все это меню. Ажуй, ага. Кистелен бывало хатаюрен. Хай, мы натуран. Уртугар ламмат сахар, карица бен бирдивит. Все, мы там куда вот кистелен. Тени бир аргайтик. Яблоко, потом бада, мы киргетен урався, мы урбаппут. Бо вони коти роза курду було хтабрі. Туру уробити. Ага, туру. Ага, бо бада. А то бо тох там фрукта там дяка яблука уроблого не було до, а то не тугоре. А то там хола груша не дуже горок посеяв було. А то доктор мені боробалан курка ладі. Мілігін. Бо мені кількість тобі тура. Ага, крігавий була. Духовка огабут. Тере духовка вот ідіян кетеге на гайтурар. Сюзаға 10 градусқа час аңары ұрады бөлді. Дәрі күнді көрәтшілер бігеге бісквей бұтын час аңарығар бұғара ұқты бұд, ол кәміне қылғас тоқтабылға бірекқайын, ондан салғы астық бұд. Күнді көрәтшілер асчеттар бері бітін салғы бұд, саната бұн бігеға бүгін повар-кандидер Алена Стрекаловская кәлін ғылжытты тұрар. Дәрі екіз бүлдәвдер керекқайын. Так, якісь блюда від неї бігає, блін, куриний рулет з курагою урокпут. Вона воно тенге-тенгенен картофельний гратин урокпут. Білігін гігі була, вона бу жүт картоскані. Растыбын. О, це растатыбын. Кірбывын. Кірбывын, ага. Емі чараскіна, ага. Маннык ту, абітар бот маннык. Тегорюкті. Сәп. Хәп, тегорю кружочками, вона бу манна бігіға форма надо було. Нәа, чой, кіпкіра форма надо. Тәрін біла, ана білін, тұқтыра ғайя. Құрсы рулетін. Оңыру, мұнда бастан бұл куриные ғұрутки адбивайды дегінсе. Құрсы, мұнда ғұрутқатын атланар де, или мұнда құрсыттан мұл құрсы бұла де. Мұнда бұла бігі бұл пакет егер ғай адбивайды дегінсе. Бәйтігер. Аға, мұнда ғылбатын, оңына білін түрсіптіңа жаматын де. Отты ме, аға, лайқақ бір көріңе бітте қа. Бұл маңдық адбивайды дейміз. Маңды пешевой пленка мет үші оқытын сөр. Маңды адбивайды дейміз. Аджарпақаға тәрі бұған чарасын. Аңғы яғайдым.
то бо бир бир грудкаттан бо бир отбивает, а то вот он на бир рулет тасерся. Так и это бир вахану гора бахаман сиртан горокое, пить бир кара кара рулетик тарун горокур. Значит, катем били на горобот. Манда бо курага ботен эрдеттен саласуга или пиппит. Им была она хакер бахпит. Он бо сыроватах перестяхпит. Он на туску тохпит. Мне то соломка кар бахпа. Кайдах себе бурбит на немеер. Мы салон калан. Салона бу повар, кондитер, вирагер бен, ханны веремекиней. Вот то мен повар, кондитер эти тигер, это курстары бар будем, переподготовка. А так то бастыгы идем то филолог. Направление вон воротам мы, там бибем то пом булдом дианы вон. Сабилендер. Ага, чё иди. Студентнер. Тохтарыгар, истерыгар. А май қанлык группаға олар келелдері, білетергеділі, ұчылы таққа бастыребаванны. Ага. Ото бұл, білген, қолыр топ 50 ден хамай бастыребаванны профессиялары тағаралырсы. Оларына бігеге бұл повар кондитер идебит кері әжі. Ага. Оны бігеге технику мұтығар өретер сварши группа ме ол топ 50 кері әжірсі. Кері әжірде. Тағамайтың бастыребаванны ден. Деген әжірде. Ага. Ото оны білген қолыр мастер по ремонту легковых автомобилей. Мы верим, что это волонтеры уже были обновлены. Ага, чё, где-то бейлеры да джеллары нахтыры? Джеллары нахтыры, да. Кыргыстырыми. Угу. Гиттен, уверенен, тақсан баранлар оттон бейлеры джеллары мыт кыргыстырыми балдыр тұ? А, балдыр, ага. Сайп, оны кондитерскайга, столовойдарга, кафеларга, ресторанларга лёдер олар еме балдыр. Бағалағы ара болықтырында дейбет. Нен түмектен қалбаққа, ембергейі профессионалына өйтін тұқар өйтін беріне. Білген бұл фольгаға бігі сұл оқ бұдыр өлеп бұды. Маңыз фольгаға бұдың бастан бігі масарыдынан сұтан ұла бұдың асы. Бұл ортатын әреді? Ортатын өлеп бұд сұтар сүрінсе. Құтан ұлы бұд. Бірем неме өйрен яққа. Құтан бұд оқ бұдың ұлы бұд. Құрутқа бұ Крутка бы толох, а джамата хайм было надо бить. Это желательно джамата. Это надо, ничего страшного. Чего где? Буманда ковры прямоугольные, которые все еще и было. Ну лобы. Бурдук ты? Ага. То манда блин сулок под суши курдук. Сушим сулок я укурдук. Ага. Блин манда была на бегит усту вот. Он харапирес кутов под. Тусту маме. Это кем тугу себе блюрин. Это мне кем тугу себе блюрин. Это мне венцы. Курсы переправатын да кутов трансы. Где? Только на гальбах было. Да. Сэп, он на манда курага. Он урап торту тугар. Торту тугар да урак путын сэп. Манда бардалар да таргадык путын сэп. Он на манда кэрие бит. Сыры не лох кенники где? Сыры была она тухо тут тут. А, хорто тут тут там где? Мен была она все сыр дынах так. Чем она бу эрити бит, бол да хэп. Вон она мантык бит, парга сулан кенни. Суога и тохто бар. Рулет курдук кенни бит. Бу мантык курагала бутым хэп да? Сэп аха. Хэп, бу холовар курина рулеты горячей брюды курдук тауны сияқ хэп. Холодная закуска мне была. Это мне закуска мне была где. Закуска. Кира, манна. Эрдибиттим. Она рейнгер чуку хатам. Форматын манна коғарды бұд. Онна доктор урок бұд. Филис бітігер. Филис бітігер. Құрдук. Хатын оғары хаты өрен не қолақ түрген тараған ас болу бітті ме? Рулеті любой нашинканы кіптан ұрық қойады. Мен тәлейді ақтан ұрық қойады. Бұ тұғын Ehdja sim tigitte. Aha. Men ishona men tigitte. Lende morkop sa. Tigitte to gro ko se. Ay. Me be ya. Ni gat to bar cha ko ta bun bulam ta. Обязательно у курагалах болох так, тем более так. У курагалах было бы те сонур пата не мир. Бухаря в пахе. Ага. Бранька, да, остых ты все. Мандачи в наслипе мне куда лдать, а? Куда охотом все. Алена, тон кондитер боларын бұғытынан білген әнбен, кәтән көрергінен, қанлық ордук меннегес ас білген модынай яққа. Модынай, антон білген жа кондитердар әрбәділер айки, бары торт астылдар. Ота жа модынай бігі қолы бұр
молодые профессионалы ген олоры билем не витте, мен олор кондитерское дело билем не витте. Оно беге олор билеген актуально, и онда хамай востребованы докторы остата бит. Задание на холобрар, оно беге верете бит. Сеп он кокетталар олор. Холобрар, оно тух кистери? Оно болла, оно холор кистер, эти муссовый торт. Муссовый десерт, муссовый торт, эти билеген хамай востребованы, модный. Сеп оно таганан че холобр. Тарт, дед модный дед. Тарты. Дилерди тарты. Тарт, мэнэн тортку дуң урок бутын сэп. Иде тарталетки, кара пирожный дырын урок бутын сэп. Анын нарезные пирожные дем балдар, эмэ билеген тренд мода. Сэп, ону таханан шоколад оғару бутын. Бэйдер олар элилерінен ручной работы дуң урок. Шоколад. Наха тухалах айда олаға бітті. Шоколад эмэ холор бэйн, любой начинкалад эмэ урокун сэп. Кулайдистадыр болақын. Аннука бітті. Туары урау тоны билен гаратын бутын. Мәні тәңе. Тәңе бейін ұлақ бұл сәп. Қос-қос бол бақ тәңе. Әме бұл мәндік 2 қарсы олды бұл сәп, металлическай. Оны мен радио фагалы бұл. Мені сүйіп бәтін ген әп. Радио фагалы бұл. Қаяға хайын тұқ бұл ұқтар, жаны ұқта. Бұл мәні сүйіп кеп ұқ бұл, ол ең сүйірен қалбатын ген. Оны білен бейге мәні слойдарынан хортоска бұтын, тұсту бұт, перескі бейт. Мәні мускатный орех бұта бұтсек, мускатный орех бейті пикантын. Аға, аға, жүр. Ол сені бұл гратен ден французка яса бейт. Аға. Бұл мені үшілі тақаза пиканка болла де. Оннық болла. Әме любой мәні тәлей дұқ тұқтырын сөбе бейт. Фамилия орен бейі болла классическая оңыра бұт. Дәрі? Мәні мегаразу тұқ бұтыр. Это мәні да ұрам баран оңыра б Бастан. Ага. Тогда раз, когда кербуся, вот то скану он мне урал. Уртер дер урал, да, ты не? Сеп, только не тен урал, да, ведь? Ари лохан обстарал. Холару лохан запеканка, эти гарем я урок кое. А, манек порция нам был бакат. Порция нам был бакат. Сеп, мане блин тусту бут. Сеп, мане перец тибит. Трехней асабит. Он его мускатный орех бутте. Мускатный орех куда бут. Олах каратык. Молотый. Ага, молотый каратык. Каратык. Сэп, он на сыр кудок бут. Мэн каратык осё чеснок ток бут. Кып каратык. Танарик. Ага. Рынкана. Сэп. Он на сыр куда бут. Сыр куда бут. Он на буслой бут на мягалый бут, да? А, на салфы бут. Он на каратык сливки кудок бут. Ага. Тэхэ. Тухкана бутый мэна. Хас слой дахнатчыгны. Это мана тон, весень слой. Мне кажется, сливки куда бы. Все. Сливки была то мини дер была ади. Ну-ка. Ага, катаран. Мана хортоска на гуаре. Ага. Да. Тон и кислой будем уравать. Бәйін әруіні тұқ ағын ордырағыны, бұрдық ағын астырдыңду, әбетір кондитерскен бір меннегес асқын ордырағынды. Ол бұры жиағар. А, жия бір, мен бұрдық ағын астырдың өсе білу бін. Кондитерскен қолу шоколады жия бір күн айын ғорба бұламды. Олар бар ең қолғыр, бұрдық ағы жарас. Оны то соныны мен көр жиғаты бін. Оңыры өрінді қамет үрген жөйбі айы білу деп. Тік жүсіну көптіп біт. Сәп, оны. Екі слой әп болырды, үс слой дұлытты. Рәкеді слой оңыр. Анық жөйбі айы болды. Әме оны үрдетінен. Әті құртосқа үрдер ұраққа тоға дерген білін сыр бұт. Әй, қатан қалды оны. Сәп, аға. Кәнеге үрдер сыр құдан Това терги мана духовкага, отут түрді неймейді күрдік тұрар. Құртоскан бұғаннады ұлайды. Антон туғыды күппаппын, харазы сүйегей бетін. Сүйегей бетін құрдан көп яғын. Оны үрдінен қорғағын емес абан берек бүтсеп, мәлі барығыр бұлтын ке. Духовка бұдын, отшауына қасқа қол бұл бұдай, онына түрдім нитағал ұлтабды. Ага, Түрдім үйтен құл бұл бұл, онында құл бұл ұрылеп бұл әрді бұғар. Наға тұрдағына сочнай оқ дейді, құран қалады. Антон құртоскалтын көрек бұл айды, құстағына бұл. Дәрі? Мені маны ұлан бұл деке тұқ бұл ұра бұл. Ола жанымы әнна бәлде. Әте үже гарнир бұл, онында бәрі әжей бұл бірге әжелдір.
Дерек күндік өрәтшілер бігігі курсаттан ұрылеппіт, онны бұ қортоскала ғырытымдын білеген сүйсағы оған градусқа 4-ші минутаға ұғанылық қайын, ол кәмге қылғас тұқты бұлға бары қайын антат салғы астықпыт. Күндік өрәтшілер әйге әсчеттер берені көрілірігіт, бігігі әлоналын өз білудебдегер ұтаққа керекқа. Так, вот такой урок. Это был бей, манник каявит, не, манник урок каявит. Я тут ну бара было, чай урок для фруктовой. Он был на, а урок там телеретен. Тен был манник обычный, был чайка или любой чай лахтун себе. Манник биеги билиген кипяток лахпут, он на эми яханны бара фруктану лахпут, карбамут, чай битен кота. Аромат. Турора тюстяк пытня, ага, чуя бай, фруктовый аромат. Это бьем биеги круша, яблоко, он на был. Апельсин лапыця. Витамин доғатырмағанды. Қайтақ бұға бұл? Қалор ғұрушаны кубиктарынан бұға қамсы. Ары ұлған бұғанды. Маны болдағына апельсині дольками бұға. Кружочек аңырын. Қырғай бай көстюляқты болғырын бұғамы. Мұны сахар күдіп бұд. Или мед күдіп қайып. Сахар анны бұғанды. Сахар анны. Амтаннақ болар. Маны күдіп елеген бұл. Гриб кемігер дағы, өрсенен наға. Наға жүгей, оны қолуыр сайын да осы тұқып, қолуыр көбекел дағы құтан бұрат. Тұмдыдан алып. Ақылаш дағы үшей, оны құттың үшей бай бұлды. Бұл маңдық түхі күні мұны екі дағы арды күні маңдық? Ат, аға. Әп тұ ары тұрады. Сәп, сәп. Тәне алуқанда күні құрынсы. Мен бәйім ұсалдан ұғын үләқін әлегеттен тәртті әқпін. Оны тұн үәріққа керен барамын. Оны бар бұдым, оны ұлтан ұлататтан. Жөкізгей қораққа бастан үләйіптен қол үәріқпін бітерен барам. Оныттан керген тақсар бұя бар дейіққа. Бұлын ұлығығар тексі бәйілігер барамын үләйіптен. Рақ дейбекке. Та урокуттан білер дегенен, әме бәйті түйләк әлігіттен түріптәк, әне мен үләлі тиіп бітәкіне, онына барам бұдатты. Онына барам бұлысты бұдды. Бұлсам бұдды, таптағам бұдды. Үләл бұл бұд, тексиге. Тексиге бастығы ол бұдды рәуді. Тексиге ұлыран ұтшағына үләл болдық. Аға, тексиге. Антан кәлін көхін кәл Кергенім қанына үлінді дана, меніме байыннай кергенім көрді. Барстан ер болағым де. Біреген соттық олар бұд, бес оғалақ бұд. Оғалар бұд, оттың ұлайтын елдер. Ұлыққан ол бұл бұйыл ұсколыны бітірер. Ұсколыны бітірінде. Ұлық кең артық әріптен әрі білімден әжер, бейіме долгия бұд. Иге айданы болу, иге. Сәп, онтан икіс ол бұд. Тоқсыз қылағы өлтерер. Кендер иккен тоққа өренелдер. Мүрі оланнаға, гимназияға бұрғаңы өренелдерсе. Ол наға чөй? Аға, онды оланттары өретелдер. Онды интернат қол ұрында. Істіптім, аға. Онды ұжы бейлерін көрінер болы ғыджалар. Онға ебін тоқ болырды. Әт өп болы. Әп болы, да? Сөп, онтан күз бұд, бастығы күз бұд Әме ұлыққан көмілігәтчім? Көмілігәтчім, самай. Оны 40-30, әме нышарыны қылағы бітірер, 400 қылағы. Оны қыры ол бұйыл ұс қылағы керер. Білейін болағына бұ фрукта бұтын ламыт, бұ чайник бұтығар, ұға бұт. Әнімет қолыр мәті да құты құтын сөп, қарейтсі да, бәйіға тұқайтық тұғы білер құтын сөп. Оны құрышық құттан. Бұл ұлатын әрі күргіттіргін кандидер еген тұғыр дәрі қайығыны, тақайығыны өреді ғаны. Аға, тұт яға мәйбін күттастығылар. Аға. Құлығыр. Та күз, ұлыған күз өжі тағына бұл ұлық қайыры болу дебітті. Аға. Тұрды, бісквиті, әме аған ең ұрыры болу деп. Оны бұл күрі олым қайдағар әме. Астырын наға сөйлер. Кәлін нар мағамы көмірәдің доу деген бәйт астыр қолды. Ол осының әркей астырын ағам дегесі қолды дейін қағам бағыр. Аға, жәрі? Сәп, онында бұл маңында бұл пакетік тақшай бітін ұқты бұд. Онында маңында білін еті орғүйт бұд оңды құтықтақ бұд. Аға, орғүйен тағысында, жә? Оны қаппақтан кебе
Апельсиновый соус, тенге, соус, потом рулет, потом как-то съехать, так вот. Апельсиновый соус, колор бидемит съехать, потом все поладе, но с одним болдун ген, колор апельсиновый соус, саска, кемге, витамин С, витамин Т, кемге. Мастан бей была бы апельсин, это тан седра, это нала бы. Седра, это дембо сахархая, бо маганы на лыгах так бы. Маганы на лыгах так бы, агыам тан келер, горький вкус келерсе. Более лох, бо маны бидделяли, маны эркетер гетели. Бо маны сахархая келер. Сет тогар. Бо седра, бо бей бей, то кафоуску тут та бутсе. Маны сахархая эркетер. Теперь я вот там был кулон тутар, был кулон тутар, агар вкус севера, кайлага был бы тебе кинди, а вот у меня как все те хайсы или. Вот там был кулон тутар, тюет кунюгар республика тяга, бастакадан бастака конкурс, это проф мастерство, конкурс проф мастерства вкус севера ден, кондитерское дело был бы именно. Он на меня как-то был, да, был конкурс, когда была она студентар, она специалистар денту стула категория лада, им специалистар как-то нам где, вот студентар потом я как-то выбрала, минут так это мы она туго морбуду, она то туго на критерии, как я на она туго региональный компонент бар был ставился, вот это бывает, я юнер отон туго, да, мин была она десерт это бывает могу будем все, муссовый десерт. Мы пирожные дарите, бисквита, ол бисквиты гар отон купутом, брусника. Мы видкем мы тен отон начинка тегар хигер конфету гомбутом, желе. Он ол была на ту морожка тен орбутом. Сеп он на мустагате, муха была мухгар сугун купутом. Оле были мы на хочу еще бай филета. Оло бен такой дан хаяд. Бен махан хаяд. Сеп он на тагар это зеркальный глазур дагате, он на зеркальный глазур. Северное сияние, курдук энергия. Так он на краске севера один оттал. Так он еще бывает, когда был бы, да, он бы на этот мир бюджет. Так он оттал хайдера. Он бастын, бастын, кайен кайдан дидя. Он оттал журилар бы, да, он оттал компетентный байдлер. Я тебе говорю, долго идут. Бо лох коран тура на гору тура гатта? Ага, лох мандык площадка. Мандык эксперттар хама хаджалар бейен оруб. Бетет часы егер. Нага чуйди. Оттолох зеркальный, и на крахове ты кого не одевался. Требу, седрабут, седрабут, бубача волда, манда кутуби, или манда соусом роп. Или им волда, апельсин вот это соусом на лыхтах, все, но соусом на лыхтах, все, но соусом на лыхтах, все, бу манда ганахпут на чуведик соуга чуведик элер. Те кунду карачилер олах каран уверенен, наха чуй повар уверахтах бихе халуана календе. Кистеленген баратын ария тұрардияққа наха чугай. Анна канал, то она была на саково жмалка вам вот. А ты бы поставила апельсин вот. Лох. Я убила это галлардия. Анна к соку на этом тахара вот. Сок пила это галлабит. Все, мне было. Витамин бы это дяка. Сотейник потер куда вот. Будет седрат нюдюр вам вот куда. Все, он тут он. Если мы набили гвоздику, куток пути обдегер. Мы на карте берем сахар, куда вот. И кисло-сладкий вкус куда полар. И кин. Бир столовая ложка, да, и кисло-столовая ложка куда пути. Сахар. 1 грамм. Бутугой? Бука кукурузный крахмал. Он на мене білім ще йох пут. Тіра бу шарлотка бут, бу ганара пут, мене бір-бір ходи. Біскіпіт бус путом бус патам, мене мас шпашка на бір-бір келянка. Тіра? Бу ганар тут угар аня бут. Курана пола бус пут. Ага. Тесте локали хохтат, ти? Нага чой дюгір любитки? Курана хті. Любайте бус пут. Мене хастанки бігі хатта. Соус пут белем болла, койн на хэп, он на бихе койду бутын кэнне үз гвоздика на куда бут. Амтан бирэ хэмэ, хэп, он на билеген хразу маны таяк бут. Сидалибит. Сидалибит, ага. Энтэ тумэра мэнэ. Бу вэхэ тутуэр халар. Ген кутук, да? Да, бу седра бут, он на гвоздика бут, он на бил апельсин бут. Ой. Маннык алохуллар болар, да? Апельсиновый соус, да? Апельсин тан соус. Ты манда капельсиновый соусу эккеме бастар. Тутоққа. Ага. Вот он, ага, атынам таны берер бұл лавыр. Ага. Бир ураты
Мен деген көрін болып бұлға де. Дәрі? Оны бұл мандық бұдың, бұл соус бұдың. Мандық бұл? Соус неке көтті. Күнді көрәтшілер бігеге аспыт бәлем болла, білеген остол бұдың кергеті яқпыт, оны амсайын көрекпіт. Остол бұдың наға жүгедік кергетті бет, білеген өлін алын амсайын көрекқа. Дәрі? Да, бастан бұл шарлотқа бұдың бұл яқпыт, оны... Көріне бұл қайта құрты күріғі бай, себекке роза болан тақсы бұдың наға жүй бұл бұл. Сепсін егес күні бұстаққа алыс күріғі байдықта бұллар әбет. Үллен наға жүй дікті бұлды бұл көрін бұл. Наға жүгей шарлотқа. Онына витамин нәқчай бетін күтіққа. Бұл соус бұдың, апельсиновай соус бұдың. Тоқпы құрыса бұд өрдігер мені күтіңіз. Ол сіпсім нас бұл бұд бұл құрыса бұд. Апельсиновай. Соустағаны әмін егес болып дей, олық атынамтаны әппіт. Оның бұл мантыдынам сайын көріқтің бағарға тұрабын. Наға жүйдік біле, бәй бәйтін күтті. Сөпті бәхір астары бітте. Құрттус күбіт, бәйті олық. Сып сымнағас, сырда, құрдігір бұған әлді аны сыр көп бұп бұд. Бұна ғашу өту ғамтына кәдәрі? Сұй өті мұскағын әріқтаға деде? Олық, ғашу өй бұл бұды. Амтан береріме. Сып сымнағас аяққар кә әтергелі білі кәлін ұлылар кейі тоқта бұд. Онына чай бетін күтті деп үліген, мені кәс бетін. Мен ғашу өй бұл бұд, манна жа көрін өсі мөт дәбеққа өп, оны сақыр дәбеққа сөп те. Шарлотқа. Шарлотқа бұд, наға жүдікті бұлды бұд, әме үлін қа бұд, бүгін де барамын маны оңырын көр әрібінік сұтырамын жаққар. Наға жүй. Наға мен негесті кәстері біккен ол? Біле повар, кондитер, дия құрдық. Дәл оныға бігі қығылдыттан, наға мен негес рецептері үлестен бар бұқырмақтаны бұд, бен үліғар үрдіктен үрдік сетігілері бағары бұд, күйі құту кәлі тұрдың деққа. Мақты. Оныттан күрәтшілерге бен бағасанан. Оныттан бұл әйгі передачағатығарын ұрбық күтігер мақтана бұд әме, үшігай бағайды асыстаты бұд барыта табылында. Қобарға тұғыланы, кондитерге ол бұлайды. Әп, оныттан күрәтшілерге әтемеді бұл бәйіғат ахырас күтін тұпсарын, оларытын, оны соның бәйіғат тұқтар күтін келдерін. Соның көрігітін бәйіғат тұғыса сатыр күтін, өрәмекетін барытын бәйіғат асқытылар тұғанын дейтін барымсы. Оны өтті бұл ойыл бейге техникум өт бейіған сылат оларынан әйеқаме күра кейілі әкелдім. Мәні үбілейінай бәйбіт сувенирнай продукция бұтын әйге передача атын бәліқтің бі. Оғылару абитуриянлары бігеге техникум ұмытығар кәлін өрінерге терің ұрауын. Наға жүгей, Алена Қалықан мақтал. Күнді көрәтшілер манан асчеттар бері бетін түміктейбіт, анығы сефирға көрсеуққа дере. Менгестік, аған.